Je vais vous lire un poème qui n'est pas très connu de Charles Cros, qui s'appelle Le Hareng sort. Il était un grand mur blanc, nu, nu, nu. Contre le mur, une échelle, haute, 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 et par terre, un hareng sort, sec, sec, sec. Il vient tenant dans ses mains, sale, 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 un marteau lourd, un grand clou, pointu, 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 un peloton de ficelle, gros, gros, gros. Alors il monte à l'échelle, haute, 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 et plante le clou pointu, toc, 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 tout en haut du grand mur blanc, nu, nu, nu. Il laisse aller le marteau qui tombe, qui tombe, qui tombe, attache au clou la ficelle, longue, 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 et au bout, le hareng sort, sec, sec, sec. Il redescend de l'échelle, haute, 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 l'emporte avec le marteau, lourd, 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 et puis il s'en va ailleurs, loin, loin, loin. Et depuis, le hareng sort, sec, sec, sec. Au bout de cette ficelle, longue, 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 très lentement se balance, toujours, toujours, toujours. J'ai composé cette histoire simple, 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 pour mettre en fureur les gens graves, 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 et amuser les enfants petits, petits, petits. Je vais vous lire maintenant un poème d'un monsieur qui nous a quittés il n'y a pas longtemps, je lui rends hommage, qui était un des plus grands scénaristes et dialoguistes du cinéma français, qui s'appelait Jean-Loup Dabadi et qui a aussi écrit beaucoup de paroles de chansons, notamment pour Serge Reggiani et Julien Clerc. Là, c'est un petit poème qu'a dit Serge Reggiani. Le poème s'appelle « Le temps qui reste ». Combien de temps? Combien de temps encore? Des années? Des jours? Des heures? Combien? Quand j'y pense, mon cœur bat si fort. Mon pays, c'est la vie. Combien de temps? Combien? Je l'aime tant, le temps qui reste. Je veux rire, courir, pleurer, parler, et voir, et croire, et boire, danser, crier, manger, nager, bondir, désobéir. J'ai pas fini. J'ai pas fini. Je veux, oui, voler, chanter, partir, repartir, souffrir, aimer. Je l'aime tant, le temps qui reste. Je ne sais plus où je suis né, ni quand. Je ne sais si qu'il n'y a pas longtemps et que mon pays, c'est la vie. Oui. Je sais aussi que mon père disait « Le temps, c'est comme ton pain. Garde-en pour demain. » J'ai encore du pain, encore du temps. Mais combien? Je veux jouer encore, je veux rire des montagnes de rire, je veux pleurer des torrents de larmes, je veux boire des bateaux entiers de vin, de Bordeaux et d'Italie, et danser, crier, voler, nager dans tous les océans. J'ai pas fini. J'ai pas fini. Non, je veux chanter, je veux parler jusqu'à la fin de ma voix. Je l'aime tant, le temps qui reste. Oui. Alors voilà, combien de temps? Combien de temps encore? Des années, des jours, des heures? Combien? Je veux des histoires. Je veux des voyages. J'ai tant de gens à voir, tant d'images, des enfants, des femmes, des grands hommes, des petits hommes, des marrants, des tristes, des très intelligents et des cons. Oui, oui, c'est drôle les cons. Ça repose. C'est comme le feuillage au milieu des roses. Combien de temps? Combien de temps encore? Des années? Des jours? Des heures? Combien? Je m'en fous, mon amour. Quand l'orchestre s'arrêtera, je danserai
encore. Quand les avions ne voleront plus, je volerai tout seul. Quand le temps s'arrêtera, je t'aimerai encore. Je ne sais pas où, je ne sais pas comment, mais je t'aimerai encore. D'accord? Je vais maintenant vous lire un poème de Max Jacob, qui a eu des gros problèmes, évidemment, pendant l'occupation, puisqu'il était juif. Je crois qu'il a été sauvé, par Sacha Guitry, il me semble. En tout cas, il a écrit un bouquin magnifique, pas un bouquin. Dans un bouquin, il a écrit un poème magnifique qui s'appelle « L'amour du prochain ». Qui a vu le crapaud traverser une rue? C'est un tout petit homme. Une poupée n'est pas plus minuscule. Il se traîne sur les genoux, il a honte. On dirait, non, il est rhumatisant. Une jambe reste en arrière, il la ramène. Où va-t-il ainsi? Où va-t-il? Il sort de l'égout. Pauvre clown. Personne n'a remarqué ce crapaud dans la rue. Jadis, personne ne me remarquait dans la rue. Maintenant, les enfants se moquent de mon étoile jaune. Heureux crapaud, tu n'as pas l'étoile jaune. Maintenant, je vais vous lire deux poèmes qui n'ont rien à voir, mais qui parlent des pas. Des pas, voilà, qu'on fait dans la rue quand on marche, ou des faux pas qu'on fait aussi dans la vie. Alors le premier, il est de Paul Valéry, et il s'appelle « Les pas ». Tes pas, enfant de mon silence, saintement, lentement placés, vers le lit de ma vigilance, procèdent muets et glacés. Personne pure, ombre divine, qu'ils sont doux, tes pas retenus. Dieu, tous les dons que je devine viennent à moi sur ses pieds nus. Si de tes lèvres avancées tu prépares pour l'apaiser à l'habitant de mes pensées la nourriture d'un baiser, ne hâte pas cet acte tendre, douceur d'être et de n'être pas. Car j'ai vécu de vous attendre, et mon cœur n'était que vos pas. En réponse à ce poème magnifique, je vais vous lire un poème de Francis Blanche qui lui s'appelle « Faux pas ». Quand on fait un faux pas, faut pas le regretter. Ce qui s'est passé là, c'est la fatalité. Le plaisir de céder, c'est déjà merveilleux. Ceux qui disent que c'est laid, c'est les plus malheureux. Cueillir en souriant les 1000 fleurs, les 1000 brins de bouquet du bonheur, c'est un jeu d'enfant. Viens sur mon cœur, dis-moi surtout de ne plus avoir peur. Et nous moquant déjà, des jalousies irritées, oui, puisqu'on fait un faux pas le regretter. Pour m'empêcher d'aimer, des méchants nous font peur. Ces gens qui nous séparent, c'est par goût du malheur. Ceux qui ont passé l'heure, c'est leur faute au départ. Car même quand il neige, il n'est jamais trop tard. Il est toujours temps d'ouvrir son cœur au grand soleil éclatant de chaleur. Il est toujours temps de goûter la douceur d'un bel amour, fait de rire et de pleurs. Cet instant qu'on attend de volupté, que le premier faut pas le regretter. Je vais vous dire maintenant un poème d'un monsieur formidable qui était montmartrois, qui s'appelait Bernard Dimet, et qui a écrit beaucoup de poésie et beaucoup de paroles de musique. Il a fait un poème magnifique qui s'appelle « Les enfants de Luxor ».
Quand je sens certains soirs ma vie qui s'effiloche et qu'un vol de vautours s'agite autour de moi, pour garder mon sang-froid, je tâte dans ma poche un caillou ramassé dans la vallée des rois. Si je mourrais demain, j'aurais dans la mémoire l'impeccable dessin d'un sarcophage d'or et pour m'accompagner au long des rives noires, le sourire éclatant des enfants de Luxor. À l'intérieur de soi, je sais qu'il faut descendre, à pas lents, dans le noir, et sans lâcher le fil, calme et silencieux, sans chercher à comprendre, au rythme des bateaux qui glissent sur le Nil. C'est vrai, la vie n'est rien. Le songe est trop rapide, on s'aime, on se déchire, on se montre les dents. J'aurais aimé pourtant bâtir ma pyramide et que tous mes amis puissent dormir dedans. Combien de papyrus enroulés dans ma tête ne verront pas le jour ou seront oubliés aussi vite que moi. Ma légende s'apprête. Je suis comme un désert qu'on aurait mal fouillé. Si je mourais demain, je n'aurais plus la crainte ni du bec du vautour, ni de l'œil du cobra. Ils ont régné sur tant de dynasties éteintes, et le temps, comme un fleuve, à la force des bras. Les enfants de Luxor ont 4 millénaires. Ils dansent sur les murs et toujours de profil, mais savent sans effort se dégager des pierres à l'heure où le soleil se couche sur le Nil. Je pense m'en aller sans que nul ne remarque ni le bien ni le mal que l'on dira de moi, mais je déposerai tout au fond de ma barque le caillou ramassé dans la vallée des rois. Je vais continuer avec Bernard Dimet, qui était un homme formidable, mais évidemment porté sur la bouteille. Il est mort très jeune, à 50 ans. Il était comme Antoine Blondin, comme tous ces grands artistes. Voilà, il s'aimait l'ivresse, qu'il a emporté, donc il connaissait bien évidemment ce que c'était. Et il a écrit un poème qui s'appelle « Ivrogne » et pourquoi pas. Alors on va le lire. Ivrogne, c'est un mot qui nous vient de province et qui ne veut rien dire à Tulle ou à Châteauroux. Mais au cœur de Paris, je connais quelques princes qui sont, selon les heures, archanges ou loups-garous. L'ivresse n'est jamais qu'un bonheur de rencontre. Ça dure 1 heure ou 2, ça vaut ce que ça vaut. Qu'il soit minuit passé ou 5 heures à ma montre, je ne sais plus monter que sur mes grands chevaux. Oui. Ivrogne, ça veut dire un peu de ma jeunesse, un peu de mes 30 ans pour une île au trésor. Et c'est entre Pigalle et la rue des Abbesses que je ressuscitais quand j'étais ivre-mort. J'avais dans le regard des feux inexplicables et je disais des mots 100 fois plus grands que moi. Je pouvais bien finir ma soirée sous la table. Ce naufrage, après tout, ne concernait que moi. Ivrogne, c'est un mot que ni les dictionnaires, ni les intellectuels, ni les gens du gratin ne comprendront jamais. C'est un mot de misère qui ressemble à de l'or à 5 heures du matin. Ivrogne! Et pourquoi pas? Je connais 100 fois pire. Ceux qui ne boivent pas, qui baisent par hasard, qui sont moches en troupeau et qui n'ont rien à dire. Venez boire avec moi. On s'ennuiera plus tard. Alors, ce monsieur Bernard Dimet, il a aussi écrit des chansons, ou plutôt des poèmes qui sont devenus des chansons. Il y a une chanson très connue qui s'appelle Syracuse, chantée par un certain, notamment Yves Montand, et peu de gens savent que les paroles sont de ce même Bernard Dimet. Alors ça donne à peu près ça. J'aimerais tant voir Syracuse, l'île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent, voir les jardins de Babylone et le palais du grand lama,
rêver des amants de Vérone au sommet du Fujiyama, voir le pays du matin calme, aller pêcher le cormoran et m'enivrer de vin de palme en écoutant chanter le vent. Avant que ma jeunesse s'use et que mes printemps soient partis, j'aimerais tant voir Syracuse pour m'en souvenir à Paris. Ensuite, on va faire un très joli poème de l'abbé de Laténian qui s'appelle « Le mot et la chose ». Madame, quel est votre mot et sur le mot et sur la chose? On vous a dit souvent le mot, on vous a fait souvent la chose. Ainsi, de la chose et du mot, vous pouvez dire quelque chose. Et je gagerai que le mot vous plaît beaucoup moins que la chose. Pour moi, voici quel est mon mot, et sur le mot, et sur la chose. J'avouerai que j'aime le mot, j'avouerai que j'aime la chose, mais c'est la chose avec le mot. Mais c'est le mot avec la chose. Autrement, la chose et le mot, à mes yeux, seraient peu de choses. Je crois même, en faveur du mot, pouvoir ajouter quelque chose. Une chose qui donne au mot tout l'avantage sur la chose. C'est qu'on peut encore dire le mot alors qu'on ne fait plus la chose. Et pour peu que vaille le mot, mon Dieu, c'est toujours quelque chose. De là, je conclus que le mot doit être mis avant la chose, qu'il ne faut ajouter au mot qu'autant que l'on peut quelque chose, et que pour le jour où le mot viendra seul, hélas, sans la chose, il faut se réserver le mot pour se consoler de la chose. Pour vous, je crois qu'avec le mot, vous voyez toujours autre chose. Vous dites si gaiement le mot, vous méritez si bien la chose, que pour vous, la chose et le mot doivent être la même chose. Et vous n'avez pas dit le mot, qu'on est déjà prêt à la chose. Mais quand je vous dis que le mot doit être mis avant la chose, vous devez me croire à ce mot bien peu reconnaissant en la chose. Eh bien, voici mon dernier mot, et sur le mot, et sur la chose. Madame, passez-moi le mot, et je vous passerai la chose. Maintenant, je vais vous dire un poème de Jacques Prévert, formidable poète et homme, dialoguiste de cinéma merveilleux, revoyez Les Enfants du Paradis. Et il a écrit un poème qui a été aussi mis en musique par Montand, mais là je vais vous le dire, ça s'appelle « Du con ». Un homme sort de chez lui, c'est très tôt le matin, c'est un homme qui est triste. Triste. Cela se voit à sa figure. Soudain, dans une boîte à ordures, il voit un vieux bottin mondain. Quand on est triste, on passe le temps. Et l'homme prend le bottin, le secoue un peu et le feuillette machinalement. Les choses sont comme elles sont, cet homme si triste est triste parce qu'il s'appelle du con. Et il feuillette, et il continue à feuilleter, et il s'arrête à la page des D, et il regarde à la colonne des D, U, du... Et son regard d'homme triste devient plus gai, plus clair. Personne, vraiment personne, ne porte le même nom. « Je suis le seul du con !» dit-il entre ses dents. Et il jette le livre, s'époussette les mains et poursuit fièrement son petit bonhomme de chemin. La crise sanitaire privait de lieu d'expression des milliers d'artistes du spectacle vivant. Pour résister,
Le département de la Somme continue de diffuser numériquement les artistes de la saison culturelle. Alors après notre soirée passée ensemble en début d'année à l'abbaye de Saint-Riquier, eh bien je suis heureux de partager une fois encore cette nouvelle page avec vous. Virtuellement, pour l'instant, bien sûr, mais je suis sûr qu'on va pouvoir se retrouver en vrai, en chair et en os, en chair surtout, très prochainement. Je l'espère, en fonction des chiffres évidemment. Merci au département de la Somme. Merci infiniment. Vive les artistes, vive la culture et vive vous.